Seorang lelaki warga Indonesia tular di media sosial berikutan melakukan beberapa aksi silat di hadapan Kaabah. Kalau kalian tahu, ada orang Indonesia yang merekam adegan dia silat di tempat suci Mekah. Apalagi dia melakukan hal tersebut di depan Ka'bah, tempat orang berdoa dan beribadah. Tapi orang ini malah Siang tadi ada yang menyebarkan, ada video yang tersebar, perbuatan dikatakan 3 anak beranak sedang melakukan pertunjukan silat di perkarangan Masjid Nabi. Kemudian saya terbaca ada yang menyokong hal tersebut apabila perkara ini dibahas. Ini buat kalian yang hebat atau yang jago pencak silat maksudnya. Kalau liburan ke Mekah atau ada di depan Ka'bah itu gak usah pencak silat di sana. Malu-maluin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi para sahabat dan teman-teman dengan Mas Farhan. Gimana kabar-kabarnya? Semoga kalian semuanya sehat-sehat saja. Dan yang baru bergabung di videonya Mas Farhan, jangan lupa bantu sokongannya dengan like, komen, share, dan subscribe-nya. Terima kasih banyak-banyak yang sudah bantu subscribe di channel Mas Farhan. Semoga kalian semua dimurahkan rezekinya, dipanjangkan umurnya, dijauhkan dari malapetaka oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin ya Rabbal Alamin. Oke, para sahabat dan teman-teman, di video kali ini Mas Farhan akan nge-reaction sebuah video yang sudah di-tag di TikTok. Mas Farhan disuruh ngebahas apa dia videonya, para sahabat dan teman-teman. Kemarin jamaah haji Indonesia itu sempat viral di kalangan media sosial, bahkan sampai ke TV-TV internasional Malaysia. Karena apa, para sahabat dan teman-teman? Banyak jamaah haji dari kita itu banyak yang melakukan hal-hal yang tidak pantas di sana. Kemarin ya, yang sempat viral memang mendunia macam itu. Dan saat ini, para sahabat dan teman-teman, ada seorang pemuda yang datangnya dari Indonesia, mungkin melaksanakan ibadah umroh ataupun datang pergi holiday lah ke negara Mekah, Madinah, yang pastinya kebanyakan menggunakan visa umroh untuk melakukan umroh ya, para sahabat dan teman-teman. Dan di situ bukannya untuk melakukan ibadah dengan betul-betul sholat 5 waktu di depan Ka'bah macam itu, di Masjid Nabawi macam itu ya, para sahabat dan teman-teman. Malah melakukan hal-hal yang membuat para netizen geram karena mereka seolah-olah menontonkan sebuah silat ya seperti peragaan macam itu, para sahabat dan teman-teman. Dan di sini sampai viral sampai ke Malaysia. Bukannya datang ke Mekah untuk melaksanakan ibadah, walaupun kalian itu untuk mensupport sebagian organisasi pencak silat di Indonesia itu kan ada grupnya macam itu, para sahabat dan teman-teman. Kalau kalian itu mau ngasih support kepada tim kalian itu, seharusnya buat video di depan Ka'bah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saat ini syukur alhamdulillah saya sudah berada di depan Ka'bah. Dan buat teman-teman, semoga kalian semuanya akan tercapai sholat di depan Ka'bah seperti ini, melaksanakan ibadah haji ataupun ibadah umroh macam itu, para sahabat dan teman-teman. Lain pula malah membuat sebuah video atraksi, sebuah pertunjukan silat macam itu, para sahabat dan teman-teman. Dan di sini memang di kalangan umat muslim memang sebagian netizen memang menyoroti hal seperti itu tidak baik, para sahabat, dilakukan di tempat yang memang suci, tempatnya Nabi Muhammad dulu sembahyang di sana. Memang hal seperti itu kayak tidak menghormati macam itu, para sahabat dan teman-teman. Dan teman-teman penasaran seperti apa videonya? Ini dia. Seorang lelaki warga Indonesia tular di media sosial berikutan melakukan beberapa aksi silat di hadapan Kaabah. Perbuatannya itu dipercayai dilakukan demi meraih perhatian di laman media sosial menerusi sebuah video rakaman yang dimuat naik di platform Instagram oleh akaun Al-Mulyana15 menunjukkan lelaki berpakaian ihram itu membuat persembahan di hadapan Kaabah. Bahkan perbuatan itu dilakukan di hadapan ratusan jemaah lain yang sedang berdoa. Rakaman itu mencatatkan lebih 1 juta tontonan bersama 4,166 komen dan mengundang reaksi negatif daripada netizen. orang ini silat di depan Ka'bah. Jadi kalau kalian tahu, ada orang Indonesia yang merekam adegan dia silat di tempat suci Mekah. Apalagi dia melakukan hal tersebut di depan Ka'bah, tempat orang berdoa dan beribadah. Tapi orang ini malah silat. Nah, gara-gara hal itulah netizen pada geram dengan kelakuan orang tersebut.
pada bilang norak, malu-maluin nama Indonesia. Bahkan orang yang dari perguruan silat juga ikut malu. Kalau kalian tahu, kejadian serupa juga ada di tahun 2019, tapi itu pun tidak di depan Ka'bah, yang dimana video tersebut mendapatkan banyak sorotan netizen dari luar negeri yang menganggap hal ini aneh dan tidak layak dilakukan. Nah, sekarang lagi-lagi kelakuan warga plus 62. Ada yang silat di tempat yang bukan seharusnya. Kayaknya Khabib yang seorang juara dunia aja nggak begitu kelakuannya. Ini buat kalian yang hebat atau yang jago pencak silat maksudnya. Kalau liburan ke Mekah atau ada di depan Ka'bah itu gak usah pencak silat di sana. Malu-maluin. Ngapain pencak di sana, Cok? Kalau mau pencak silat coba pencak di Israel sana atau membantu Palestina gitu. Ditempuh netati siji ben SH terate iki jaya abadi. Apa nunggu mati ben iso dadi siji. Siang tadi ada yang menyebarkan, ada video yang tersebar perbuatan dikatakan 3 anak beranak sedang melakukan pertunjukan silat di perkarangan Masjid Nabi. Kemudian saya terbaca ada yang menyokong hal tersebut. Apabila perkara ini dibahaskan, ada yang memberi pandangan bahawa selain solat dan beretikaf, masjid sejak zaman Nabi SAW turut digunakan sebagai tempat untuk menjalankan pelbagai aktiviti. Ada yang menyokong hal tersebut dengan memberi alasan sedemikian, mengimbau keadaan pada zaman Nabi SAW. Apa yang perlu ditegaskan di sini, pada hari ini kita sedia maklum bahawa ada pihak berkuasa di sana dan segala urusan yang berkaitan dengan Masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam diuruskan oleh pihak berkuasa yang berkenaan. Justru kita kena ambil maklum tentang hal ini, dan sebarang aktiviti yang di luar daripada kebiasaan seperti mana acara yang dilakukan itu perlu kepada izin atau apa yang kita sebut permit. Kerana saya difahamkan sehingga kan kalau jemaah haji atau umrah mereka nak mengangkat spanduk-spanduk pun perkara itu dipandang berat oleh pihak berkuasa di sana, sehingga mereka tidak benarkan kerana mereka khawatirlah hal-hal seperti ini akan mengganggu ketenteraman dan pergerakan jemaah di sana. Justru saya kira bahawa jemaah tak kiralah dari mana, termasuklah dari negara kita, kalau nak ke sana mereka perlulah ikut peraturan di samping menjaga adab tata susila. Kerana kita kena ingat ini Masjid Nabi SAW yang ada kehormatan dan ada pantang larang yang kita kena ambil maklum, yang mana tidak seperti di tempat-tempat lain, di mana antaranya saya boleh sebut di sini, sesiapa yang pergi ke Masjid Nabi dilarang daripada mengangkat suara, tidak boleh menimbulkan bising-bising, terutamanya kalau sudah masuk ke dalam masjid. Seperti mana yang kita lihat larangan yang Allah sebut dalam surah Al-Hujurat, ya ayyuhalladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, wahai orang-orang beriman, jangan kamu angkat suara kamu di hadapan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan sebahagian ulama mengatakan hal ini terpakai seperti mana semasa hidup dan juga selepas mati Nabi sallallahu alaihi wasallam, dilarang daripada meninggikan suara sebagai menjaga adab di hadapan baginda sallallahu alaihi wasallam. Kemudian alasan yang diberikan bahawa pada zaman Nabi SAW masjid turut digunakan untuk aktiviti-aktiviti yang lain, saya kira bahawa alasan ini sebenarnya tidak kenalah paling tidaknya. Kerana jika nak berhujah bahawa pada zaman Nabi SAW dibenarkan aktiviti yang lain selain daripada solat, mengapa pertunjukan silat itu tidak dilakukan di dalam masjid Nabi SAW? Kerana mereka melakukannya di perkarangan. Kalau nak berhujah dengan pada zaman Nabi boleh, kenapa tidak dilakukan di dalam masjid Nabi itu sendiri? Saya kira bahawa mereka mengakui bahawa tidak sesuai untuk dilakukan hal-hal yang sedemikian, dan kita tegaskan bahawa ia memang tidak sesuai. Seperti mana pada zaman Nabi SAW para sahabat masuk ke dalam masjid dengan memakai alas kaki, kasut dan selipar. Apakah pada hari ini kita nak berhujah dengan pada zaman Nabi SAW mereka pakai kasut, maka kita pun pada hari ini masuk ke dalam masjid dan solat di atas kapet dengan memakai kasut dan selipar kita? Semua akan tegaskan bahawa benda itu tidak wajar kerana keadaannya berbeza. Tapi apa yang pastinya, kalau kita lihat di negara kita pun, kalau nak diadakan kuliah di dalam masjid pun perlu ada permit, apa yang disebut sebagai tauliah. Ini kalau nak mengajar agama perlu ada tauliah, perlu ada permit. Maka bagaimana pula kalau untuk selain daripada mengajar, apatah lagi di Masjid Nabi SAW yang kita maklum bahawa memang benda tu perlu ada permit, perlu mendapat izin, yang mana saya kira benda tu memang tidak akan dibenarkan pun. Kalau permohonan memang tak akan dibenarkan pun, tidak lain dan tidak bukan kerana mereka nak menjaga ketenteraman dan keselamatan para jemaah di sana. Kita khawatir kalau pada hari ini jemaah dari Malaysia nak mengadakan pertunjukan silat, kan
Kan nanti ada jemaah yang lain pula nak buat pertunjukan seni bela mereka yang sendiri dengan kungfunya, dengan taekwondonya, dengan karate. Bagaimana pula kalau jemaah daripada New Zealand dengan pertunjukan hakanya, tuan-tuan tahu haka tu kan, tarian perang ke apa ke? Kan ini akan menggemparkan jemaah kat sana, akan menimbulkan banyak persoalan dan sebagainya. Yang pastinya dia akan menimbulkan kekecohan. Yang tak semena-mena kita menjadi penyebabnya, kita menjadi pemulanya. Kan itu adalah sesuatu yang tidak baik. Jadi akhirnya saya kira bahawa benda ni kita kena ambil maklum dan jangan dirosakkan nama baik jemaah Malaysia itu. Kerana jemaah kita, jemaah Malaysia memang terkenal dengan disiplin tingginya, dengan adabnya yang baik. Jadi jangan dirosakkan imej tersebut dengan hal-hal yang seperti. Nah, itu dia para sahabat dan teman-teman, videonya sampai ke TV Malaysia ya para sahabat dan teman-teman. Ada juga segelintir pencinta pencak silat ya, organisasi, katanya hal seperti itu hal yang wajar-wajar sahaja macam itu. Mungkin kalau dilaksanakan hal seperti itu, pertunjukan seperti itu dilaksanakan di Indonesia seperti di kampung atau di Padang, mungkin hal yang wajar. Tapi yang dilakukan di sebuah video itu di depan masjid ataupun di depan Ka'bah ya para sahabat dan teman-teman. Malang sekali, orang jauh-jauh. Kadang-kadang orang mau datang ke sana itu hanya orang yang berduit ya para sahabat. Dan kadang-kadang ada orang yang tak ada duit pun ada terpanggil oleh Allah dan dinaikkan umroh sama orang lain macam itu, seperti dapat bantuan dari orang lain, seperti dapat prestasinya juga, dan mereka dibiayai untuk memberangkatkan untuk umroh macam itu para sahabat. Dan ini suatu pelajaran bagi anak-anak Indonesia yang masih muda-muda lagi kan. Jadi hal-hal yang seperti itu, hal-hal yang tak baik, tak perlu dibawa ke negara orang, apalagi hal-hal untuk melakukan ibadah, dan di situ perkumpulan semua umat Islam dari manapun negara. Di situ pun mereka berbondong-bondong untuk melaksanakan ibadah umroh maupun ibadah haji. Semua umat Islam berkumpul di sana. Apa gak malu? Di Indonesia itu terkenalnya hal-hal yang seperti itu. Dan dari dulu terkenalnya dari jemaah haji yang macam ini, macam itu. Dan sekarang malah anak-anak mudanya berbuat hal-hal seperti itu. Seharusnya memberikan motivasi kepada tim mereka, ataupun mereka sudah besar dari sabuknya, ataupun mereka sudah besar seperti berpangkat menjadi pelatih macam itu. Seharusnya membuat video syukur alhamdulillah para sahabat dan teman-teman, dan sekarang sudah melaksanakan ibadah umroh, dan semoga kalian semua rekan-rekan saya terpanggil semuanya macam itu untuk melaksanakan ibadah haji ataupun umroh ke tanah Mekah suci ini. Malah dikirimin pencak itu untuk action di media sosialnya, nggak tahu para sahabat dan teman-teman. Mungkin videonya sampai di sini para sahabat dan teman-teman. Di sini kita menyimpulkan bahwa ini hal-hal yang tidak baik, tak perlu dibawa ke tempat-tempat yang memang untuk ibadah macam itu ya para sahabat dan teman-teman. Mas Farhan undur diri. Apabila ada kata benda yang silap, Mas Farhan minta maaf sebesar-besarnya. Mohon dibenarkan di kolom komentar. Mas Farhan undur diri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.